Welcome to the leading site news. Dalamara along pen bangkethom amosomar atum pen All Assam Taekwondo Competition kachepa-undun. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency Dalamara along pen ilitum Karbi amosomar atum pen Moran district along All Assam Taekwondo Competition kachepateidun along championship an chepa-undunsi mesen anong me evanpilo. Dalamara Rongmarjong along Dalamara Games Sport atum pen chepatirpiponsi bangkethom amosomar atum aphan niphai 7 arni karcho ajaimek pemanpon. Taekwondo competition kachepateidun amosomar atum amen lake Cyclone Teron, apo amen Longki Teron, apei amen Mili Terangpi. Shine Ingti, apo amen Dilip Ingti, apei amen Rita Terangpi. Delmega Taro, apo amen Sudarshan Taro, apei amen Jina Terangpi atum henlo. Duarbagori pen Moses Terang nangkelo abirta, The Leading Site News. Aphrangsi nanglitum aphan birta abitung atum aphan kardom peklo, lapen churoi lo nangtum kevangpo. Si neli nanglitum birta along pen pajethangji aphan ning kehang ke lahelo, athe ke neli rong along ason Kids Taekwondo pu, labangso martial arts kachepatedun All Assam along pen gold medal kachepalongdun bangkethom amosomar atum, lasi laso apotsi neli latum aphan mo aphi aning kapathe lapen angthin kapathe thuji aphan pusi labangso kapajethangpi aphansi ning hanglo. Lasi alanglitum chuneng pen admission nonsi non long 78 an cheteng nonlo, lake non Swami Vivekananda University pensi organize lo, Moran along, non het jonglang, hopta hini aphrang, dak cheteng non pen hadak atum nong-e gold medal vanlo, amen ke Cyclone Teron, alangli api apo amen ke Longki Teron lapen Mili Terangpi pulo, lapen non abang ke Shine Ingti, alangli apo amen ke Dilip Ingti lapen Rita Terangpi, lapen Delmega Taro, alangli abang ke ningkan 4 arta, mane kids ta binong binong lo, ta alangli ta gold medal si vanlo, All Assam si vanlo. Lasi alangli ke apo amen ke Sudarshan Taro, lapen apei amen ke Jina Terangpi. Lasi labangso osomar atum aphan neli rong angbong pini karcho program enponlo. Lasi karcho program en pen lapen penang an ongdung atum pensi parcholo lapen labangso amei along teacher methang ma setame nangchetongdun-iklo, lapen NGO klembangpi alangliphan ke atum kacheteng damji ahut kedam kevang avarsai kipidun abang Monica Mala Patgiri pu alangli setame nangchetongdunlo lapen DMSA achunbang Kehai Robinson Rongphar alangli nangchetonglo, neli methang ke rong asarlo, adang rong asarlo, si neli ahin pensi labangso karcho amei klempon nang pusi ningkan ponsi klemponlo lapen osomar aning kapathe aphan karcho program klempon-iklo. Lasi nanglitum aphan labangso abirta pachethang Karbi Anglong arat atum aphan ta patheklong, Karbi Anglong asor ta penang do seta Arleng osomar kekom aphan dak nangchetengdun, para osomar, Nepali osomar atum kedo, ta Arleng osomar atum kekom avedet. Dak pen dunchomlo, Dolamara pen dunchomlo. Lasi kelong ta hai ta haidun thorlo. Lasi labangso abirta keme pachethangji aphansi ning hang pen atum aphan chepha kevang apot churoi lo. 1952 aphrang pen kedo kethirthip Madhuram Terang arong arat don 85 arat atum longle patta kelongpon. Vosik niphai 9 arni porphai baji 11 apor Bokajan LA constituency angkang Deopani constituency ahavar Madhuram Terang arong Manap Terang rong asar ahem ahongjai along Madhuram Terang arat atum aphan longle patta keron ajaimek pemanpon. Laso amei charipon Manap Terang rong asar ahin pen mei chariponlo. Lapen patta keron amei along alohi sarpo MLA Surjya Rongphar ahin pen chetongdun. Lapen Deopani MAC Sorbon Kumar Telenga, Bokajan Civil SDO Pranab Teron, ACF Angtong Teron, ARO lapen penang an aman peng kethe keding atum chetongdun. Saphapani pen Francis Kro, The Leading Side News. Officer, কৈ দিয়ক, আজিৰ পৰাতো দিগদাৰ নকৰিব আৰু। আজিৰ পৰাতো আপুনি বঁটা পাব আৰু, হয় নাই? সেইটো কাৰণে চবেই একদম ACFক চাই আছে, আজিৰ পৰাতো আহিব আৰু। বোলে আজিৰ পৰাতো আমাৰো পাৱাৰ আছে আৰু, হয় নাই? বহুত মই শুনিছোঁ যে মই সৰ্বপ্ৰথমে কাৰ্বি আংলঙৰ CM doctor Tuliram ৰংহাং ছাৰক ধন্যবাদ দিওঁ। তেখেতৰ নেতৃত্বত বিজেপি চৰকাৰ দিনত আমি বহুতো সা সুবিধা কাৰ্বি আংলঙত পাইছোঁ। আপোনালোকে জানে কাৰ্বি আংলং আগত কেনেকুৱা আছিলে আৰু এতিয়া কেনেকুৱা আছে কাৰ্বি আংলং। কাৰ্বি আংলঙৰ CM যেতিয়া দায়িত্ব লৈছে CMৰ পৰা, তেতিয়াৰ পৰা আজিলৈকে কাৰ্বি আংলং উন্নতি হৈছে। কাৰ্বি ৰাইজৰ, অনা কাৰ্বি ৰাইজৰ, জাতি জনগোষ্ঠী সকলো একত্ৰিত কৰি লৈ যোৱা এটা আমাৰ কাৰ্বি আংলং CM doctor Tuliram ৰংহাং, তেখেতৰ নেতৃত্বত সকলো সপোন পূৰণ হৈছে। আজি আপোনালোকে ভাবক, 1952ৰ পৰা যেতিয়া নেকি আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট হৈছে, তেতিয়া সেই অঞ্চলটো মধুৰাম লেকথে বহুতো ইয়াত বসবাস কৰিছিলে আৰু তেতিয়া ফৰেষ্ট ভেলী বুলি এটা ইয়াতে ফৰেষ্ট এক্টৰ আণ্ডাৰত থাকি গৈছিলে। আজি আপোনালোকে চাওক, 74 ইয়াৰ্ছ হৈছে, তাৰ পাছতে আপোনালোকে ফৰেষ্ট এক্টৰ আণ্ডাৰত আজি পট্টাখিনি পাবলৈ সক্ষম হৈছে। গতিকে কিমান সৌভাগ্য যে কিমান সপোন, কিমান ডাঙৰ চিন্তাধাৰা আজি কিমান আজি বাস্তৱ হৈছে। আৰু সেইটো হৈছে কাৰ্বি আংলঙৰ CM doctor Tuliram ৰংহাং। আজি মই বহুত বহুত ধন্যবাদ দিওঁ আমাৰ MLA সূৰ্য ৰংফাৰ ডাঙৰীয়া, তেখেতেও বহুত কষ্ট কৰে আৰু সকলো দিনে ৰাতিয়ে একাকাৰ কৰি সকলো জেগাতে তেওঁ নিজৰ সময়বিলাক দি পেলাই আজি তেওঁ আগলৈ আমি MLA পঠাইছোঁ। আৰু বহুতো কাম আছে তেনেকা, আপোনালোকে জানে এই পট্টাৰ জৰিয়তে কাৰ্বি আংলঙত আৰু বহুত জেগাতো আমি তেনেকা পট্টা দিব পাইছোঁ। আৰু এটা কথা আপোনালোকে জানে, এই ৰাস্তাটো আৰম্ভ হৈছে, গতিকে আজি কাৰ্বি আংলঙৰ CM তেখেতে সকলো চিন্তা কৰি আছে যে আমাৰ সকলো কামবিলাক যাতে একত্ৰিত হৈ পেলাই সকলো সমষ্টিৰ দৰে দেওপানী সমষ্টিটো আগবাঢ়ি যাব। আমাৰ নৱনিৰ্বাচিত honourable MLA sir Rongphar ছাৰক মই অভিনন্দন জ্ঞাপন কৰিছোঁ, কাৰণ তেখেত MLA হোৱাৰ পৰাই হয়তো এইটো প্ৰথম আমাৰ চৰকাৰী অনুষ্ঠান, গতিকে ছাৰক কংগ্ৰেচুলেশ্যনছ দিছোঁ আৰু বেষ্ট উইচেছ থাকিলে। ছাৰৰ সন্মুখত আৰু 5টা বছৰ আছে আৰু মই ভাবোঁ ছাৰৰ তত্বাৱধানত আমাৰ বোকাজান সমষ্টিটোৱে বহুত ডেভেলপমেণ্টৰ শিখৰলৈ বগাই যাব বুলি মই আশা কৰিলোঁ। দ্বিতীয়তে, মই আমাৰ যিয়া 90টা যিটো পৰিয়ালে আমাৰ forest rights act 2006ৰ অধীনত পট্টা পাব বা তাৰে পাঁচটা পৰিয়ালে ইতিমধ্যে চেৰিমনিয়েল ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যনত পট্টা গ্ৰহণ কৰিছে তেওঁলোকে অনাৰেবল CEM ছাৰৰ পৰা। গতিকে বাকী যিকেইটা 85টা, 85টা ফেমিলিজ আছে, আপোনালোকে আজি আপোনালোকৰ অধিকাৰ ভূমি পট্টন লাভ কৰিব। আৰু তাৰে 30জনে আমাৰ অনাৰেবল গেষ্টৰ পৰা সংগ্ৰহ কৰিব নিজৰ নিজৰ পট্টা, আৰু বাকী যিখিনি 55টা থাকিব, পৰিয়াল থাকিব, আপোনালোকে আমাৰ বাওঁফালে থকা দুটা কাউণ্টাৰ আছে, সেই কাউণ্টাৰৰ পৰা আপোনালোকে আপোনালোকৰ পট্টাসমূহ গ্ৰহণ কৰিব পাৰিব। মই বিশেষ নকওঁ একো, কিন্তু মই আশা কৰিছোঁ যে মই একদম পূৰা শুদ্ধ অসমীয়া কৈছোঁ, আপোনালোকে বুজি পাইছে বুলি আশা কৰিছোঁ। আমাৰ SGBয়ে, হয় ছাৰ, আমাৰ SGBয়ে যিখিনি ক'লে মই খুব মানে অনুভৱ কৰিব পাৰিছোঁ ইম'শ্যনটো, কিন্তু একজেক্টলি বুজি পোৱা নাই কি কৈছে, কিন্তু অকণমান গেপ এটা হৈছে, বাট ষ্টিল মই ভাবিছোঁ, মই যদিও চেষ্টা কৰিছোঁ শিকিবলৈ, কিন্তু পৰা নাই, মই বহুত টান পাইছোঁ ভাষাটো, কিন্তু বুজিবলৈ চেষ্টা কৰোঁ। গতিকে মই অসমীয়াতে আপোনালোকক কৈছোঁ, কেইটামান দৰকাৰী কথা বুলিয়ে কওঁ। প্ৰথমটো হৈছে, আপোনালোকে আজি আপোনালোকৰ অধিকাৰসমূহ গ্ৰহণ কৰিব। আমি সকলোৱে জানো যে আমাৰ মাটিৰ অধিকাৰটো আটাইতকৈ এটা দৰকাৰী অধিকাৰ। আমাৰ জীয়াই থাকিবৰ কাৰণে মাটিৰ অধিকাৰটোৱে এটা প্ৰাইম আমাৰ সম্পদ, আমাৰ সকলোৰে কাৰণে মাটি হৈছে আমাৰ এটা সম্পদ। গতিকে এই সম্পদটো আমি ধৰি ৰাখিব লাগিব। মই এইটো কথা কেলে কৈছোঁ, কাৰণ মোৰ সুদীৰ্ঘ 10 বছৰ যোৰা চাকৰি কালত এইটো এটা অনুভৱ কৰিছোঁ যে forest rights act 2006 অধীনত বহুতো পৰিয়ালে লাভ কৰে পট্টা। কিন্তু কি হয়, আমাৰ ACF, আমাৰ প্ৰণৱ দেৱ আছে, তেখেতে হয়তো অনুভৱ কৰিব বা যদি আগতে দিছে, যে 1-2 বছৰ যোৱাৰ পিছত কি হয়, যেতিয়া আমি মাটি টুকুৰা পুনৰবাৰ এবাৰ ভেৰিফাই কৰিবলৈ যাওঁ যে পট্টাখিনি আমি যাক দিছিলোঁ, তেওঁলোকে সেইখিনি পট্টা তেওঁলোকে, কি কয়, দখল কৰি আছেনে বা মাটিটো সেইদৰে ব্যৱহাৰ কৰিছেনে, সেই তেনেকে আমি এবাৰ ভেৰিফাই কৰিবলৈ যাওঁ। কিন্তু বিভিন্নটা ডিষ্ট্ৰিক্টত এইটো দেখা গৈছে যে যিসকলে এই পট্টা লাভ কৰে, forest rights actor অধীনত যি পট্টা লাভ কৰে, সেই পট্টা কি হৈছে, ফিল্ডত ভেৰিফাই কৰিবলৈ যাওঁতে দেখা পায় দখলটোতো আছে কাৰোবাৰ নহয় কাৰোবাৰ, কিন্তু সেইটো এটা বেলেগ ধৰণৰ এটা মানে দখল। আমি এতিয়া সেইটো কি ক'ম, মই নিজে বুজি পোৱা নাই এইটো সময়। কাৰণ আমি পট্টাটো লওঁ, কিন্তু আমি তাক দখলটো আমি বেলেগক, ধৰক আমি বেলেগ এজন মানুহক বা বেলেগ কোনোবা মানুহক আমি দখলটো দি দিওঁ আৰু কওঁ যে মই মাটিটো পালোঁ, পট্টাটো মোৰ, কিন্তু তহঁতে ব্যৱহাৰ কৰি থাক। তাতে ক্ষেত্ৰত কি হয়, বহুত অনা অসমীয়া মানুহে সুবিধা লৈ তাত বিঘা বিঘা মাটি খেতি কৰা দেখা পাওঁ ভিতৰুৱা জেগাত, বুজি পাইছেনে? তেনেকৈ সেই মানুহখিনি আমাৰ ভিতৰুৱা জেগাত আমাৰ নিজৰ মাটিত তেওঁলোকে, আমিয়ে কিন্তু এৰি দিওঁ, আমি জনা বা নজনাকৈ তেওঁলোকক এৰি দিওঁ। আমি ক'ৰবাত কেঁচা দলিলত চহী কৰাওঁ, ক'ৰবাত কিবা কৰাওঁ, তাৰপিছত আমি কওঁ যে তোমালোকে 5 বছৰৰ কাৰণে দি দিলোঁ, তোমালোকে খেতি কৰা। আপোনালোকে এইটো বস্তু জনা উচিত যে এই পট্টা কেতিয়াও ট্ৰান্সফাৰেবল নহয়। আমি বেলেগক বিক্ৰী কৰি দিব নোৱাৰো। যিটো পট্টা আজি আপোনালোকে ফৰেষ্ট ৰাইট এক্টত পাব, সেই পট্টাটো আমি কেতিয়াও বেলেগক ট্ৰান্সফাৰ কৰি দিব নোৱাৰো। ট্ৰান্সফাৰ মানে ইনহেৰিট কৰিব পাৰিব। মই যদি পট্টাটো পাইছো, মোৰ ল'ৰা ছোৱালীয়ে বা মোৰ নাতি পুতিয়ে সেই পট্টাটো পাব, সেই মাটিখিনিত অধিকাৰ আছে। কিন্তু মই যদি মাটিখিনি আন কাৰোবাক, আপোনালোকৰ এজনক বিক্ৰী কৰি দিওঁ, লিগেলি বা ইলিগেলি, কেঁচা দলিলতে হওক, পকাটোতো আমি কৰিবই নোৱাৰো। আৰু বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত যিহেতু six schedule district, আপোনালোকে সকলোৱে জানে, লিগেলি মাটি তেনেকৈ আমি বিক্ৰী কৰিব, বেলেগক আমি বিক্ৰী কৰি দিব নোৱাৰো, যদি তেওঁলোক ইয়াৰ বাসিন্দা নহয়। গতিকে এই বস্তুটো আপোনালোকে চাব যে আমি লিগেলি নোৱাৰিলেও ইলিগেলি, ইলিগেল বুলিয়ে ক'ম, বা আমি নজনাকৈ বেলেগ মানুহক আমি মাটিটো এৰি দিওঁ, ঠিক আছে? তো তেনেদৰে কোনোবা মানুহে লাহে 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 খেতি কৰিব, এটা দুটা ঘৰ বনাব, তেনেদৰে আমাৰ এই বেদখলবিলাক সৃষ্টি হয়, ঠিক আছে? তো এতিয়া মই অনুৰোধ কৰিম আপোনালোকৰ মোৰ ভাষণৰ দ্বাৰাই যে হয়তো আৰু পিছত আপোনালোকক লগ নাপাব পাৰোঁ এনেকে সমজুৱাকে, আপোনালোকে অনুগ্ৰহ কৰি মাটিটো নিজৰ দখলত কৰি নিজে আপোনালোকে যি ভাল পায়, যি কৰণীয় বুলি ভাবে, আপোনালোকে সেই কামখিনি কৰক সেইখিনি মাটিত। অনুগ্ৰহ কৰি বেলেগলৈ আপোনালোকে মাটিটো ট্ৰান্সফাৰ কৰি নিদিব। আচলতে মাটিটো ট্ৰান্সফাৰ কৰিলে পট্টাটো কেঞ্চেল হৈ যায়, বুজি পাইছেনে? যিটো আজি পট্টা আপোনালোকে মানে পাব, সেইটো ৰদ হৈ যাব, সেইটো আপোনালোকৰ কেঞ্চেল হৈ যাব যদি বেলেগৰ দখল দেখা পোৱা যায়। গতিকে মই অনুৰোধ কৰিম যাতে আপোনালোকে এই বস্তুটো বুজে, কাৰণ আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টটো ছিক্স শ্বিডিউলত এইটো কাৰণে আমাৰ constitution of India সংবিধানত ভৰোৱা হৈছে, যাতে আমাৰ জাতিটোক, আমি আমাৰ মানুহখিনিক সুৰক্ষিত কৰি ৰাখিব পাৰোঁ। বুজি পাইছেনে? প্ৰথম সুৰক্ষাটো আমাৰ মাটিত। আমি মাটি যদি বেলেগক এৰি দিওঁ, আমাৰ জাতিটো নাথাকিব, হয়নে? গতিকে প্ৰথমতে আমাৰ মাটি, তাৰপিছতে আমাৰ মাটি থাকিলে আমাৰ ভেটি থাকিব, ভেটি থাকিলে আমাৰ অধিকাৰ থাকিব। গতিকে মই সকলোকে অনুৰোধ কৰিম আপোনালোকক, যাতে আপোনালোকে যিটো পট্টা পাইছে, খুব ভালদৰে নিজৰ দখলত ৰাখক, নিজৰ উপযোগী কৰি ৰাখক আৰু কেতিয়াও বেলেগৰ তাত এৰি নিদিব, ঠিক আছে? মোৰ এইটোৱে অনুৰোধ। আৰু মই বিশেষ একো নকওঁ, মই পুনৰবাৰ আপোনালোকক এই অনুৰোধ আৰু মানে অভিনন্দনৰ লগতে মই আপোনালোকক অনুৰোধো জ্ঞাপন কৰিলোঁ। আৰু ইয়াকে কৈ মোৰ দুআষাৰ মই সামৰিছোঁ। Thank you. Abangke forest right pu ateng pensi forest kedo schedule tribe lapen others mane tribe atum jitu niki habit ingnam pen cherap lok atum kereng marsai kelong atum aphan si labangso right ke feature lo so FRA 2006 aningkan pen so alu aron ateng pen lalo pini dak si kadokave total kono 85 household atum aphan pini dak patta aron pi pajir ponpo. Si laso patta ke lake pining pen ningkan 50 aphi suse aphi si labangso patta ke kelong lote dak an arni tame patta ave forest sorkar ke ma pini ma penap ma eviction ji hem ketharleji pu lason lok si kaphere hik kaike ta rong asar atum kaphere hik dolo, aphi tame pini labangso patta keron pen pilo patta ram atum tame non kedot bom adim an abangke alanglitum methang alongle lo methang thirthip labangso koson ha approve lo, laso patta abang pini dak longponlo. Lasi chorolo ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Chief Minister aphan, labangso aron FRA aron ateng pen, forest ajo kedo, ingnam ajo kedo, man tame patta kipi kepajir pon thek apot. Si dan sose development akam tame nonke nanglebompo, ke nonke dak ta recognize si revenue village asonsi mandela. Ne revenue village le forest village lo. Office tame kedo un ajakong aron alu bangsi bang longlok lo pusi. Tadi itum ning arong parlo dak pen dak ta kechedeng atum ta ning arongpik pulo, mikri jangri nang asonsi dolo. Si mohet pu itum ADC pen kani kanglo, ke labangso patta aphan ke verification aphan vang vangji pu ningkan isi pen patta isi ke, je laso patta longlok pen atum dak amthang chedo ma chedode ma, ba pine mane aphan long jor thudet ma pura verification di pulo. Lasi jongsi non amen kedo abang jongsi dak chedodedet ma kaprek kan pidet pute halaso patta ke cancel detji pu laso aron ta do pusi, chuniri kangtung dak rong rat aphan tame patta kelong ke methang pilo mane aphan kejor kelang pu bang klem kulit si meji. Lasi lanchon lo kani son baki ke pula rong asar lo, dak kejar ponlo, alanglitum keklem kedam pik lo, lasi anso si klem. Kechengsi abang ke chorolo, nangtum dak nelitum Madhuram Terang arong along, je la forest aik aron pen apatta keron along nangtum apot niyaklang pen nangtum aphan ta choro pajirlo. Lalo, forest aik aron pen kelong pulote, kelong nangji aron ke lapu-anlo. Nelitum ke ladak Madhuram Terang arong kelong atengsi nelitum aphan pachini ponpo. Laso aron abang kopilo itum dak ke 74 years aphrang abang dak patta ave. Bonsitame non BJP sorkar vangdet pen aphi Forest Right Act 2006 pu isi a-act nangselam pilo. Laso act ateng pensi nelitum labangso apatta abang ke adon tin ta longpon laplo. Idon pen chiri 30 pensi kelong ita, non chiri 30 si idon pen itum long nangpi pajir ponlo. Lapen nelitum abang ke labangso apatta apply det pen ningkan 4, ningkan 3 ra chiklo jon 8, 9, laso aphi ansi itum labangso apatta longponlo. Ning isampiklo, kedo pikangtung itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang kehai, alangliphan tame choro pikangtung. Lapente ilitum along kachinghon MLA sir, local MAC, alanglitum nangkacherap cheto pen ajok, pini arni itum abang ta Madhuram Terang arong arat sitame patta abang methang methang ahem arit chotiki adim tame itum adim aklong kethirkluk adim aklong abang longponlo. La nanglitum don ko-an ma lo pini labangso patta cheron ponlong? Pini labangso patta abang nelitum abang ke don 90 abang itum longponlo. Chu bang pho aphan abang ke Phuloni along CEM sir kehai si pi pajir ponlo. Bonta pini abang ke bang 85 atum aphan abang ke dak rong neli hem along abang si MLA sir lapen local MAC, civil SDO ma'am alanglitum vang pensi dak si ron ponlo. Kelongle lapuson dolang ma? Kelongle abang ke avelo, dak rong abang ke longlaplo. Kelongle abang ke don ta avelo. Lapente isi abang ke pachini pon social media through pen pachini pon kangtung lahenlo. Non Nilip havar Nihang Bey pen chenglok, lapente ala kaprek kaprek arong, Nihang Bey do, Khoi Hanse do, kaprek kaprek arong atum tame labangso patta abang apply etlo, non verification bomlo pusi neli birta lo, latum tangdetlo pente alanglitum aphan tame prapjin pen keron ponji pu neli birta longponlo.